Il est temps de se débarrasser de ce cobra une bonne fois pour toutes. Non, non! Non, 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 non! Vous avez détruit mon cobra toxique adoré! Vos créatures toxiques ne prendront pas Hot Wheels City aujourd'hui, Dravon! Elle a terrassé le cobra! Ma revanche sera terrible! Comment remercier Sophia pour avoir sauvé la ville? Oh, j'ai une idée! Hé, écoutez, vous tous! Organisons une fête surprise pour Sophia! Oh, ça va être fantastique! Les fêtes surprises, j'adore! Venez les amis, j'organise une fête surprise pour Sophia! Génial, c'est une excellente idée! J'adore les fêtes surprises! On va faire une grande fête! On va faire une... Chut, il faut que ce soit une surprise! Personne n'en parle à Sophia! On va faire une grande fête! On va faire une grande fête! On va faire une grande... Oh, Hot Wheels City veut faire la fête, c'est ça! Qu'elle se prépare à la plus terrible des fêtes! Mon nouveau slime ultra toxique va rendre mes créatures toxiques encore plus puissantes qu'avant! On va faire une grande fête! On va Très faire bien, une Queen! grande- Max et toi, vous vous occuperez des décorations. Je vais distraire Sophia. On s'en occupe, Chase! Chase, où étais-tu? Désolé, plein de choses à faire. On fait la course jusqu'à la plage? Bien sûr! 3, 2, 1, go! Vite! Décorons partout avant que Sophia revienne! Mais il y a tellement de décorations à mettre! J'espère que Chase retarde Sophia! Ha! J'ai gagné! D'un pneu! Est-ce que tu aimes les montagnes russes? Oui. C'est juste que j'ai un peu mal au carburateur tout de suite. Oh, allez, on va s'amuser! Bien, bien, je vais y aller. Je n'ai absolument pas peur des montagnes russes de toute façon. Ouh, on va s'amuser! Wouah! On va s'amuser! Ouais! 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 Oh non, Chase! Hein? Un dino? Oh oh! Je crois que ce dino est une créature toxique! Oui, oui! Voilà exactement pourquoi je ne monte jamais dans les montagnes russes. Ah! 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 Oh non! J'arrive, Sophia! Ouf! Merci, Chase! Avec plaisir. Je crois qu'on devrait changer de pneus, Sophia. Quoi? Non! C'est impossible! Oh, chouette! Je ne me souviens même plus de la dernière fois que j'ai changé de pneus. Des nouveaux pneus, s'il te plaît. Vroom, vroom! Vroom, vroom! Oh, oh! Mais qu'est-ce que c'est? Un scorpion! Chase, je pense que le scorpion est aussi toxique. Mon scorpion super méga toxique va faire de gros dégâts! Ôte-toi de mon chemin, scorpion! Je me fiche que tu sois toxique ou pas! Ah! Coucouche panier, scorpion! Wouhou! Youhou! C'est mon tour maintenant. Wouhou! Coucouche panier. Gentil scorpion. Adieu, monsieur le scorpion. On fait la course jusqu'au garage? Dépêche-toi, dépêche-toi. Non, pose-le plutôt là. Dépêche-toi. Non, ce sera plus joli ici. Soyons efficaces. On a tellement de décorations à placer. Sophia va
Le garage? Maintenant? Non, pas tout à fait. Il a raison, on devrait aller faire une révision de temps en temps, mais pas tout de suite. C'est vrai. Remarque peut-être que le scorpion a causé quelques dégâts, si on y allait maintenant. Bonne idée. Mon nouvel arrivage de slime toxique est spécialement conçu pour le plus grand gorille de Hot Wheels City. Mon gorille toxique adoré. Une petite révision. Moi aussi, il me faut une révision. Oh, que s'est-il passé? Un gorille toxique. Je vais m'occuper de lui. Tu vas arrêter tes ruses, géante créature. Bien joué, Sophia! Merci. Non! Pas mon gorille toxique adoré! Oh, ça n'est pas grave. Comme je suis prévoyant, j'ai gardé le meilleur pour la fin. Maintenant, viens avec moi. J'ai quelque chose à te montrer. Citoyens d'Hot Wheels, préparez-vous à une surprise des plus toxiques. Merci vous tous. Tous les citoyens d'Hot Wheels voulaient te remercier d'avoir terrassé toutes les créatures toxiques de Draven. Et pour te remercier, on va faire la fête. Regarde un peu comme je maîtrise la danse du pare-choc. Hé, tout le monde, si on faisait la chenille? Profite bien de ta chenille tant que tu peux, Chase. On fait une super fête. On fait une super fête. On fait une super fête. Ah, quoi? Oh non! Voilà ce que j'appelle une fête surprise. Vous savez quoi? J'ai assez fait la fête pour aujourd'hui. Toute la ville aimerait te remercier de nous avoir débarrassés du cobra toxique en t'offrant cette voiture très spéciale. C'est une voiture colorée-ville? Oui, on ne peut rien te cacher. Ouah, j'ai hâte de voir de quelle couleur elle est. Allez, révèle-nous ta jolie couleur. Ouah, elle est magnifique. Je l'adore. Sophia, que dirais-tu d'aller faire un tour avec ta nouvelle voiture? Un petit lavage? Oui, mais seulement si on fait la course. Ah, compte sur moi. Je dois prendre ma revanche. Je vais gagner une nouvelle fois. Même pas en rêve. C'est parti! Je n'ai jamais fait ce lavage encore. Et on monte. Waouh, j'ai encore changé de couleur. Génial. Waouh. Aïe. Le crocodile m'a attrapé. Ouf, j'ai eu chaud. La fête surprise pour Sophia était l'une des plus belles dans l'histoire de Hot Wheels. Mais un gorille trouble la fête. Tout va bien. Restez avec nous car il y a du nouveau.
Demo Derby takes a big lead over... It's moving so fast I can barely keep